2002 heke mātou ngā kura o Te Tai Tokerau ki ngā whakataetae manu kōrero ki Te Waipounamu. Ko te kaikōrero mō Te Rāwhiti Ihaka, Benjamin Tāwhara. Nā Tūmamao Harawira tēnei haka i whakaako mai ki a mātou, otirā Anthony Piripo, ngā kura o Te Tai Tokerau i tautoko ake i a Pene. Mātaki mai.